керектім, сондықтан атандым қана рэптің. Мүшіммен талай тесіктерді бітеппін. Сол тесіктердің біреуі ол сенің аузың. Сондықтан енді естілмейді сенің даусың. Таяп келеді бүлікшіл найман. Топастар мен MC-лерге бұл ақыр заман. Альбомды тыңда екіш оқу орнын бітіргесін. Аспирант бол, сонда ғана менің түсінесің. Жуырда ғана таналық, бүлікшіл найман. Түсініктеріні бұзатын бұл альбом саған. Сармаққам қазақ репте басы шыншы. Бұл альбомға 100 балдан беремін 100-ді. Ой-ой, жаңа альбом Ридодан. Ұйқасты шатастыратын масада тобынан. Альбом, бүлікшіл найман. Міндетті түрде жүкте Аш қазақ сайтынан. OMOX, тек шымдықты айтат. Сөз беремін бауырым. Бүлікшіл найман жарат. Ең мықты альбом десем қателеспеймін білем. Егер өте рэп болса рэпті мен тастап кетсем. Жаңа альбомды күт RIDO-дан. Жүктеп алған соң тарат қолдан қолға. Репите тыңдайсың құлақтан кіре бойдалар. Сондықтан күтіңдер, я тыңдарман. Бүлікшіл найман деп аталады альбом. Біздің сайты бақылағаның жөн. Ридо Саб-Зиро қатырады миыңды. Сенде дауылы қопаратын миыңды. Ридо массада жуырда жаңа жина. Ұйқастар шатасады тағы да сана ғина. Барлығың түгел жүктеңдер, өйткені менің братым. Қазақтар таңғалады ішіне темін тартып. Бәріне арнаған бұл тек жарнама. Жарып өтеті құйын, яғни тарнада. Қысқасы осындай бұл рэп мағынасы. Сөзіме жауап берем, Тілек Саламатов. Бұл ақыр заман күткен әлемге арнап. Шимайланды қаламмен қанша парақ. Найманың туын көкке көтеріп ап. Жаңа альбом бар сыйлайды саған Ридо брат. Underground папасынан құрметке ғанттай. 2013-ті тарихқа енгізетін стайл. Бүлікшіл найман өткізіп алмайыным. Ридоны қосқанда өшет өзге MC-лер үні. Сайқал, шайқал, қайта айтам. Ридодан жаңа альбом бүлікшіл найман. Берелді емес шайқайтын маңды. Без прикола альбомы жанды. Тіпті айналдырып жібереді қызыңның жатырын. Жаңа тыңдап өзім бақуй болып жатырмын. Аш қазақ бұры сұңқар сармат мұнда. Вобщем жүкте шайқалтыңда. Танымадың ба бұл жерде Ридо массада. Альбомды жүктеуге дайындал Ридо 50 болмаса да. Болса да жоғары одан альбомды досман. Жақында шайқайды қалаларды бүлікшіл найман. Даусын естіп тұрсын береке иесінің. Уақыт келді өзіме алатынымды тиесілі. Сенің MC-лерінде сияқты бұл жай тректер жинағы емес. Тыңдарманға шыдамға кенес. Ішімге болғандай жынданған елес. Әртүрлі инструменталдың үстіне ішкі дүниемді шығардым. Қортындысы бүлікшіл найман альбомын ұсынамын. Онда жоқ өтірік типтер, тректер санын көбейту үшін. Бір толық альбом жаздым, бір толық кітап тәрізді. Себебі мысалға хип-хоп карта ойыны болсын. Басқа MC-лер алтылы. Ал мен Джокер жауызбын.